these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning Hi, up. good morning. So, hari kita subong sa overflow going to Makagahay. Want to see Venus Dance. Hi! Ma-attend kami sa church anniversary sa Nabalbal Baptist Church. So, tikat doon na ninamon na attend sa ilang anniversary. So, galing kay hindi kita katapok. Si Pukan, hindi katapok. So, nagtawag si Cesar, hanggang habal-habal, kay may-ari na kanisaw. Being stuck here with you. A few minutes later. Here with you. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. I love being stuck here with you. Here with you. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. We could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. Must be fate, must be a sign. This must be fate, must be a sign. So lost here. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. I love being stuck here with you. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. We could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. I love being stuck here with you. Here with you. Here with you. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. I love being stuck here with you. Here with you. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. We could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. Must be fate, must be a sign. This must be fate, must be a sign. So lost here. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. I love being stuck here with you.
A few moments later. Una sa tanan, maayong aga. So dalayawon gid ang Ginoo sa sini nga aga, no? Nalipay gid ko nga pag-abot ko di despite sa hindi man namin na chimpo ara. Kadamo gid, no? Sa nagtambong, botsing ganon, hindi upang ang bagyo malaing chimpo sa paghatag sa pagpasalamat kag pagdayaw sa atong Ginoo. Kung nagakalipay gid nga nakaabot gid ko diri sa liwat. Hindi first time ha. Sa tatlo na ni kagawa. Sa pastor. Hindi. Sa hindi pang SB, naka-attend ko din. Tapos, sa SB na ko, nagigad, kagsubong. No? So, ako nagkapasalamat gid sa Ginoo nga kamo nagapadayon gid yapon, no? Sa paghatag sa chimpo, subong gurong iba niya. Ang ilang ginapanumdum, ang ilang mga nilabhan, pagpapala, no? Pero kita yan ang mga anak sa Ginoo, hindi tagja pagkalipatan, no? Nga kada Domingo na gani kada Domingo lang gid inuras lang ang aton nga magtipon-tipon para magsimba kita sa aton nga mahal nga Dios. 14 wonderful years nga nagapangalaga sa Ginoo. So hindi naton pagkalipatan despite sa mga problema nga nagaabot sa aton. Pasalamat gid sa Ginoo. Kay ang mga problema, iyaman na ni Lord. Bisaya pagbuot, di ba? Anong hambal nagbala sa Bible nga all things work together for good for those who love the Lord. Ang ginasugudan kuno sa maayo nga iban nga mga pamatasan, ang pamatasan nga mapinasalamaton. Mapinasalamaton. Worth it gid nga biskan kalayo, no? Kagka no, ay sindal. Yung hambal pa nila gid ba? Pero ako lang gid na ang appreciate ko gid siya sa inyo nga mga taga-diri. No, ang iban niya sa banwa tapan na gid pero hindi pa kasadto sa simbahan. So, i-bless ka ba ita nga padayon gid ka mga i-bless ni Lord sa inyong katutog. So, God bless and to God be the glory. I'm filled with wonder and with praise at the beauty of your grace. I thank you, Lord, I thank you, Lord. And when I gather Soon after. Nagpasalamat din ako Ginoo sa imo sa pihak sang hindi maayo nga panahon nakaabot kami nga wala man sang sablan. Gani nga sa kadako sa rason bunga kinanglan namon ikaw pasalamatan. Kadako sa rason bunga kinanglan kanamon himayaon. Kadako sa rason bunga sa ulugon namon imong pangalan. Pila binigid sang kaluwasan nga amo nabaton gikan sa imo. Dalayawon gid ikaw Ginoo nga sang wala kami. Imo kami gintubos kag wala gid nimo kami ginsukot sang bayad sang kaluwasan nga ginhimo mo para sa amon kag ginsiguro mong amon kabuhi gani man tungod sina may kabuhi kami nga wala sing katapusan kag hindi na gid kami mawala. One shift later. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh, we could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah, we don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here. And I pray nga ikaw, Lord God, ang magagamit sa itong mensahe sa tagsa kabuhi sa imong mga kanakan. Kag magpalauli sa tagsa nila ka kaiglesia,hanan, sa tagsa ka mga kabalayan, nga ang dala sa tagsa ka tagipusoon, amo ang pagpakamaayo paagi sa imong pulong. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh, we could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah, we don't have to go. 20 minutes later. Meanwhile.
this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather than stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love me and stuck here. A few minutes later. God, nakaabot na kami, safe and sound. Thank you, Lord. Wala nang ulan, nagtatawhay lang sa amon ni biyahe. Sumiyaga naman kita. Take home from Akagay. Na Balbag Grace Baptist Church. Thank you so much. Sa duwa ka manok. Alanan ko naman sila. Sino pangalan ka man? Kaya tanong duman ko lang karoon kasi no naman ay nanganganin. So thank you, Gitiwan. Na Balbag Grace Baptist Church. Happy Thanksgiving. God bless. Bye-bye. So let's get lost out here.